Halo, assalamualaikum guys. Kali ini saya mau makan nasi rawon guys. Dan di sini juga ada gubis mentah. Dan di sini saya sudah kasih sambal tadi guys. Dan juga ada kecapnya guys. Oke guys, seperti biasa sebelum makan berdoa dulu. Amin. Kerupuknya guys, biar tambah mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Sarapan. Aduk-aduk dulu biar tercampur merata guys. Sambelnya guys, dagingnya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap sekali guys. Kerupuknya guys. Segernya. Seger sekali guys. Pedes guys. Tapi seger guys. Habis guys.